Na antonaa i kowan? Ay, na, na. Pn tano ka kowan. Na samanaya na aya dn a kowan. Khaneg tano. Tawfiqan tano o Allah sa mapiya. Na giya dn angkaya pagari tano, si Aminullah Mimbala. Aya mapmagosay niyan rktano na so tindg o Ash'ari. O kapakatitho niyan sii sa giyangkaya antonaa ini ba, na tindg o manga sahaba. Antai, anda? Oway, aya mawdu na antai titho a makakakdg ko tindg o manga sahaba sii ko aqida. Na aya, kowan, paranatan dn. Aya maana niyan na pgosayn ka so Ash'ari, pgosayn ka so Salafiyah. Siyempre, siyempre. Paranatan dn. Sadya, wan. Ay, lagid, rangkoman na mawdu. Antai titho, aya pipikirn akn saya na pagosayn ka so Ash'ari. Na titho na, di akn pagosay so ibarat na so Salafi na skaniyan i magosay ron. Di ka ati, pakakowan tano, ba piya niyan di sold. Pagosayn iyan, aya mapikir sii na pagosayn iyan so Asha'ira, o kababaloy niyan na skaniyan i piyolo a makaonot sii ko manga sahaba. Na piya misold sii ko manga salaf, na ino pigilin tano bo so. Na sakn mambo na pagosayn na piya miyasold sii ko, okay. Na sa miyagayon kano na, ino sa problema. Na kataya gini ako, pagari tano. Sa slan tano, da sa lawarwar ki Aminullah Mimbala, na maana niyan na pakatataros na miska pagari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Aya pagampaganay ron manga pagari ko sii ko agama, na pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a sii tano kapantagi kapatay sii ko titho dn a kapit a mindiganat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da a matoon tano sa giyangkaya doniya. Abaya, abaya, kabaya na giyangkoto a katrilla. Apiya giyangkoto a pkhamiyamiyat a manosiya, isa i na nari kabaya ka makanaraka ka. Kaya ini somigar ka di. Oman i fitra o manosiya, fitra a kiyadn ko manosiya a giyangkoto aya kabaya na giyangkoto a kathagompiya. Aya kabaya na giyangkoto a kakdgan iyan ko titho a miniganat o Nabi sallallahu alaihi wasallam a nggolalan ko kiyapagosay o manga ulama a mitondotondog, a lagid o manga sahaba, lagid o manga tabi'in, manga atba'ut tabi'in, kalaan on so patayman nago so miyamakatondog iran. Oway. Giyoto i sabap a isa ini a limo ko Allahu Ta'ala a giyangkaya kapakanadarpa tano saya. Kalokalo o ba ini sabap iyo Allahu Ta'ala sa kapakaborantaw bnar, kaknala sii ko titho a kdg, titho a kapit o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ino aya pasin a makaonaan akn, mosay na giyangkaya pmbtowan iyo sa Asha'ira. Odi na kdg tano a term a Asha'ira. Giyangkaya term a Asha'ira, manga pagari ko ko agama. Na aya mataan a bnar na opama ka pagilaya tano so titho a tarikh a giyangkaya Asha'ira. Na aya dn a kadaklan sa giyangkaya ulama a giyangkaya umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, miyakatondotondog a manga ulama. Na aya dn a kadaklan kiran sii ko manga mufassirin, sii ko manga ulamaul hadith, sii ko manga shurrahul hadith. Na ino kapakay limo skano sa manga kowan, manga katibayan. Na aya dn a misaksi na mismo manga ulama iyo sa giyangkaya Jami'ah Islamiyah. Misaksi siran sa aya kadaklan a manga mufassirin ago manga shurrahul hadith a miyakatondotondog, Shurrahul Bukhari, so miyamagosay sa giyangkaya kitab a Bukhari a pmbatiyaan tano manga pagari niyo manga Muslim. Na aya kadaklan on na miyagi'tiraf siran sa aya titho a miyamagosay ron na manga Asha'ira. Oway. Giyangkaya Asha'ira na aya pagampaganay ron a dalil ko kapakaontol iyan, kapakaontol a giyangkaya kapit odi na aqida Asha'ira na giyangkoto a kiyatharoa on o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ittabi'us sawad al-a'zam. Katharo ini o Nabi. Aya maana a giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ittabi'us sawad al-a'zam. Na onoti niyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so kadaklan. Kadaklan ko manga Muslim a manga umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tonaa i tafsir a giyangkoto a hadith? Oway, tonaa i pagmin sa giyangkoto a as-sawadul a'zam a kiyatafsira on o manga ulama a bigan o Allahu Ta'ala, bigan o Allahu Ta'ala sa knal sa giyangkaya manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya kiyatafsira o manga ulama sa giyangkanan a as-sawadul a'zam a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kataya giyangkaya kitab a Mirqatul Mafatih. Mirqatul Mafatih, Sharh Mishkatil Masabih. Aya kimoalif sa giyangkai a kitab na si Sheikh Abdullah Al-Khatib At-Tibrizi. Pd aya ko manga ulama sii ko qarn ath-thamin. Qarn ath-thamin. Inosay niyan a giyangkoto a hadith. Oway. O makaibarat na sii ngka a giyangkai a pagari akn a giyangkai a hadith na pagilayn iran i osay niyan ago. Osay niyan on, ago osay niyan on o manga ulama iyan. Oway. Aya katharo o Rasulullah na ittabi'us sawadul a'zam, ay yu'abbiru bihi 'anil jama'atil kathira. Wal muradu ma 'alayhi aktharul muslimin. Aya tig iyan a tito maana a giyangkoto a ittabi'us sawadal a'zam. Na giyanan a tig iyan so manga taw odi na madakl sii ko manga kaadn o Allahu Ta'ala. A giyanan so manga Muslim a tig iyan, kadaklan ko manga Muslim. Wa hadha fi usulil i'tiqad. Aya maana niyan na sadn sa aqidah o kadaklan ko manga Muslim. Na giyoto i pagonotan a tig iyan giyangkai a Sumaykh sa giyangkai a kitab, pizaksian iyan sa giyangkai a kitab iyan, a Al-Maturidiyah wal Ash'ariyah, na giyanan i madakl, dadakl sa giyangkai a umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, bolabolo sa giyangkai a miyangaori a masa. Oway. Mismo manga ulama iyo, a manga Salafi, na sasaksian iran. Opama ka sopak angka ini, ptharoon ka na ba madakl so manga Ash'ariyah, na miyasopak ka giyangkai a manga ulama ka. Oway. Kataya. Kitab aya Al-Firaqul Islamiyah. Aya kimoalif sii, kailangan a pagilay ako sa manga tibay. Aya miniyoma ka sii na manga kitab a manga piyo. Pd a ba manga sii kowan, manga ibarat na matag manga kat a lima, di. Kapiyo na manga kitab. Oway. Al-Firaqul Islamiyah. Kitab aya i Mahmud Muhammad Mazru'ah. A mudarris sii sa Jami'ah Islamiyah, Jami'at Ummil Qura sii sa Makkah. Miyanggorogoro ka sii kiya. Antonaa i katharo iyan sa giyangkai a kitab iyan? Pizaksian iyan sa giyangkai a kitab iyan. Laqad hawalna biqadril imkan an nuwaddiha madhhab al-Asha'irah, li'annahu al-madhhab alladhi yusimu al-yawma fi kathirin min al-baqa'il muslimah bi annahu aqidatu ahlis sunnati wal jama'ah. Piyakatana iyan sa giyangkai a katharo iyan, a giyangkai a tig iyan a manga Asha'irah, madhhab a tig iyan a Asha'irah, na giya tig iyan i lomalangkap sii ko kadaklan ko manga ingd a Muslim sii sa giyangkai a doniya. Oway, a giyanan a tig iyan, bi annahu aqidat ahlis sunnati wal jama'ah. Pizaksian a giyangkai a mala a ulama a Salafi a so Asha'irah na aqidat ahlus sunnah wal jama'ah. Ikadowa, na manga ulama iyo sa giyangkai a kowan, Jami'ah Islamiyah. Oway, manga pagari ko ko agama. Sii giyanan a Sheikh Doktor Abdul Aziz bin Abdul Fattah Al-Qari, Amid Kulliyatil Quran fil Jami'atil Islamiyah sabiqan, sii ko miyaona. Sii kiya, ikadowa a kirk sa giyangkai a fatwa na si Muhammad bin Nasir As-Suhaibani, Al-Mudarris bil Masjidin Nabawi. Ikatlo a kirk sa giyangkai a fatwa a mbatiya tano imanto, na Rais Qismid Dirasatil Ulya bil Jami'atil Islamiyah sabiqan, wa huwa Sheikh Abdullah bin Muhammad Al-Ghunayman. Manga ulama ini sa giyangkai a Madinatul Munawwarah. Na antonaa i ifta iran, manga pagari ko ko agama? Wa hadha Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala qad tatalmadha ala kathirin min al-ulama'il Asha'irah. Giyanan a tig iyan a si Ibn Taymiyyah, a betowan tano sa Shaykhul Islam, na aya tig iyan a kadaklan ko manga goro niyan na manga Asha'irah. Ibarat na opama ka pakaisaan rakn a giyangkai a pagari akn. O, opama ka pakaisaan rakn a giyangkai a pagari akn, o ino ako di pangadi sa giyangkai, ino akn di pagonoti so manga goro akn a manga Salafi, adn a manga goro akn a manga Salafi. Lagid o misbag akn, ino si Ibn Taymiyyah, ino niyan da onoti so manga goro niyan a manga Asha'irah, kadaklan a manga goro niyan a manga Asha'irah. Ha? Laqad tatalmadha ala kathirin min al-ulama'il Asha'irah. Bal qatala tahta rayati umara'il mamalik, hukkamu dhalika az-zaman, wa ammatuhum Asha'irah. Sii tig iyan si Ibn Taymiyyah, oway, na miyakitidawa a manga pd iyan a giyangkoto a manga kowan, manga hukam sa giyangkoto a masa, a aya kadaklan kiran a manga Asha'irah. Sii kiran tomatapi si Ibn Taymiyyah. Oway. Wa ammatuhum Asha'irah. Bal kana al-qa'idul mujahidul batal Nuruddin Zanki. So a tig iyan, so komandir a mujahid a giyanan si Nuruddin Az-Zanki, ago so Shahid Salahuddin Al-Ayyubi, a giyanan so miyangaona a komander sii ko qarn as-sabi' ago sii ko qarn as-sadis. Minal Asha'irah, na manga Asha'irah anan. Manga komander a manga Asha'irah. Oway. Bal inna kathiran min ulama'il muslimin. Aya tig iyan a mataan a bnar na aya kadaklan ko manga ulama a manga Muslim, wa a'immatuhum Asha'irah wa Maturidiyah. Aya tig iyan a kadaklan ko manga ulama ko manga Muslim, nago so manga imam iran na Asha'irah wa Maturidiyah, ka amthalil Bayhaqi, lagid o Imam Al-Bayhaqi. So Imam Al-Bayhaqi na khabatiya so manga kitab iyan. Oway, skaniyan so kiyagiraran sa jabalun min jibalil ilm. O palaw.